norm jiu-baang nor, nzunc nzunc yie douc kuv fienx nor, buatc mbuo gengh nzieqc nzingx zueiz jienv dingc nyei muangx. Mv gunv gorngv deix baav douc yietc dimv fai orqc, weic zuqc haaix nyungc gorngv nduqc wuov lauh, yie hiuv duqv gorngv norm baav dorngx nor gorngv mbuo muangx doz dien mv dien hnangv orqc, ninh hnangv jienv zoux ndie nor hnangv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc naaic, lungh ndiev naaic haaix nyungc jiex nzengc. Ging-Sou gorngv lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, yietc diemv Tin-Hungh nyei waac mv jiex. Ih zanc mbuo hoqc duqv Tin-Hungh nyei waac yiem tin-dorngh, Tin-Hungh nyei waac daaih fih hnangv nyei. Nyungc-nyungc dongh mbuo hoqc nyei orqc, jiex nzengc. Mv baac Tin-Hungh waac mv jiex. Weic naaiv orqc, mbuo se daaih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gengh benx jienv benx jaaix yiem mbuo jiu-baang. Se gorngv mv zeiz mbuo daaih taux naaiv mbuo mv ngorc Tin-Hungh nyei waac nor, mv maaih haaix nyungc haih daaih yuoqc duqv mienh daaih. Yiem mbuo jiu-baang naaiv nduqc nyungc haih yuoqc duqv mienh daaih naaic, Tin-Hungh nyei waac hnangv. Se gorngv mbuo dorh dieh nyungc mingh yuoqc mienh daaih caux mbuo benx guanh, daaih caux mbuo sienx Tin-Hungh, hnangv nor mbuo oix zuqc dorh gauh longx deix, gauh longx deix mingh yuoqc. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mingh mbuox mienh, liemh mienh ngorc Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo daaih muangx Tin-Hungh waac. Hnangv nor nor mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zanc-zanc maaih, weic zuqc Tin-Hungh waac naaic haih yungz lingh wuonh, douh douc Tin-Hungh waac maaih lamh longc nyei. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux orqc, sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv. Liuz nor mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuangv, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu, weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz, weic mbuo duqv Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo duqv zipv Ziouv nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo baaux nyei nzung mbuo baaux ei jienv Ging-Sou, mbuo douc nyei doz mbuo ei jienv Ging-Sou, mbuo nyei daux gaux mbuo yaac ei Ging-Sou, mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, douc kuv fienx mbuo yaac ei jienv Ging-Sou. Orqc, mbuo buatc taux mbuo nyei jiu-baang orqc, mbuo zuqc daaih mbuoqc Ging-Sou nyei waac mouz laanh mienh hnangv nor. Liuz nor mbuo gorngv taux orqc, mbuo jiex daaih ih hnoi benx nqa'haav laai wuov ginc yiem norm hoc-dauh gorngv taux Yesu orqc, Yesu mienh. Jiex daaih mbuo jangx duqv nyei orqc, mbuo duqv hoqc taux gorngv Yesu mienh sienx zien leiz. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac zien leiz, weic zuqc Yesu se zoux zien leiz. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv orqc, weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih. Nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh orqc, ninh mbuo zaangc liuz daic daaih daic mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou daaih Yesu nor ninh daic liuz nangh daaih. So mbuo sienx Yesu mienh mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv. Yesu mienh naaic mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv haih sienx orqc, dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv Yesu mienh naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hiuv Tin-Hungh waac nyei mienh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo yaac zuqc ei Tin-Hungh nyei waac mienh cingx daaih gorngv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx mv baac mbuo mv ei naaic, mv haih nyei naaic, doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Yesu mienh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux leiz orqc, mbuo daaih naaiv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Yesu mienh naaic mbuo duqv baengh orn weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu mienh mbuo zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Yesu mienh naaic mbuo korv-lienh mienh orqc, weic zuqc Tin-Hungh se benx korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex. Yesu mienh orqc, mbuo zoux Ziouv nyei gong weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo zoux ninh nyei gong nyei mienh. Yesu nyei mienh orqc, mbuo duqv Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo camv haic orqc. Mv daaih gorngv mbuo nyei njoux en hnangv, mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo haih daaih zueiz naaiv orqc, mbuo haih tauv qiex naaic ninh nyei en bun mbuo orqc. Yesu nyei mienh orqc, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv naaic se Tin-Hungh orqc, hnamv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Ih hnoi mbuo benx nqa'haav laai wuov ginc yiem norm domh hoc-dauh orqc, Yesu mienh mbenc yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo nzutv zunv yiem naaiv nor, bun mbuo, mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mbenc jienv yiem tin-dorngh. Mv daan hnangv, mbuo yaac oix mbenc jienv dorh mienh caux mbuo yiem tin-dorngh. Naaiv jienv gorqv naaiv benx dongh wuov Tin-Hungh paaiv nyei orqc, Yesu mienh mbenc yiem tin-dorngh. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 mingh taux 24 orqc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv duqv nyei. Mbuo m'zing laaix deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx lingh naaic duqv nyei orqc. Yie doqc, se gorngv mbuo mv haih doqc deix mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv duqv nyei. Hnangv nor, Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Yesu aengx gorngv, Yesu mbuox ninh sai-gorx ndaangc ninh zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax orqc. Ninh gorngv, Mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Ninh gorngv maaih nyei, yie se daaih mbuox mbuo. Eix leiz naaic hnangv nor, mv baac mbuo mienh gorngv nyei waac naaic mv nangc mengh. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yiem tin-dorngh naaic orqc, longx jiex naaic mbuo duqv caux Ziouv yiem. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin. Ndopv-liuh se mbuo nyei sin orqc, zuqc caeqv wuov zanc, dongh mbuo zuqc daic wuov zanc orqc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz yiem nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv duqv taux duqv yietc liuz yiem tin-dorngh nyei biauv. Naaiv mbuo buatc taux mouz laanh mienh mbuo buatc yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo nyei sin orqc, mv norm ndopv-liuh, fangx gorngv taux mv norm liuh naaiv, mv norm liuh, mv norm sin naaiv tengx mbuo siou jienv orqc, fai gorngv goux jienv mbuo nyei lingh wuonh. Orqc, dongh mbuo nyei sin orqc, mbuo qiex dangx wuov zanc orqc, zuqc caeqv orqc, zuqc caeqv wuov zanc dongh qiex dangx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mienh gorngv nzuonx seix daic fai gorngv zuqc leih mbuo nyei orqc, sin leih lingh wuonh orqc. Norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv naaic, dongh zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh orqc, Tin-Hungh bun norm mv zeiz baamh mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv. Weic zuqc hnyouv Yesu ninh gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie dorh mbuo caux yie yiem wuov. Ninh gorngv, mv daan hnangv, ninh gorngv ih zanc mbuo yiem jienv naaiv, mbuo njunh jienv yiem nyei, mbuo gengh zuov mv duqv taux dongh mbuo oix yiem nyei yietc liuz yiem nyei biauv. Yiem naaiv baamh gen nor mbuo buatc mienh jaa buangh zuqc sic yiem maengc nor, ninh mbuo maaih camv nyungc deix njunh yiem naaiv nor orqc, maaih ziex nyungc camv nor, ninh mbuo gauh mangc duqv taux dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Hipv^lu Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou 13 zaang 14 gorngv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh, mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo lengc jeiv mbuo mienh orqc, yiem norm deic-bung biaux jiex norm deic-bung, biaux jiex norm deic-bung zungv wuonv nyei aqv. Mv baac mbuo mienh taux naaiv dauh mbuo gorngv, o, mv maaih dorngx biaux, deic-bung waaic nzengc, mbuo mv zuqc biaux haaix ndau orqc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih hnoi mbuo mbenc ziangx mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx, tin-dorngh. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 mingh taux 22 gorngv, yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Daic mingh duqv haaix nyungc gauh longx orqc? Daic mingh duqv yiem tin-dorngh naaic gauh longx jiex. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix ginv haaix nyungc gauh longx. Ninh hiuv duqv gorngv ninh daic nor duqv gauh longx yiem tin-dorngh, mv baac yiem naaiv baamh gen ninh haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nor, ninh yaac oix ziangh jienv nyei. Mv deix i diuc baeng jienv ninh, yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix ih hnoi orqc, hnangv haaix nor sienx Yesu nyei mienh mbenc jienv yiem wuov tin-dorngh, mbenc jienv mingh tin-dorngh orqc. Hnangv nor, Ziouv aac, meih laengz jienv gorngv meih mingh liuc leiz yietc liuz yiem nyei dorngx bun yie mbuo sienx meih nyei mienh. Liuz meih aengx daaih dorh yie mbuo nzuonx mingh caux meih yiem wuov yietc liuz. Yie mbuo hiuv duqv meih se mv ngaih, mv gunv jiex daaih 2000 hnyangx aqv. Mv baac weic zuqc meih hnyouv ndaauv, meih mv gaengh daaih dorh yie mbuo, weic meih bun qangx dongh ninh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx meih. Yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc tov Singx Lingh tengx yie mbuo ih zanc haih mbenc jienv yie mbuo nyei maengc weic caux meih yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc meih daaih dorh yie mbuo, fai gorngv haaix zanc yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc, haaix zanc yie mbuo nyei lingh wuonh leih yie mbuo nyei sin, yie leih naaiv norm baamh gen. Weic naaiv tov Singx Lingh bun yie mbuo ging jienv hnyouv mbungh jienv zanc-zanc, weic yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv heuc yie mbuo nzuonx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv dingc, ziangh fai daic se nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Weic naaic bun yie mbuo hnangv fiev Ging-Sou nyei mienh gorngv nor, saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo haih ziangh maaih cong-mengh nyei mienh. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ninh zeix baamh mienh orqc daaih bun mbuo hiuv duqv ninh, orqc bun mbuo caux ninh maaih jiu tong. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor, dauh doix mienh mbuo buatc nyei orqc, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Ninh yaac bun baamh mienh maaih hnyouv ngorc nzuonx tin-dorngh nyei biauv, maaih hnyouv ngorc oix caux ninh yietc liuz yiem. Yesu mienh mbuo oix nzuonx yietc liuz yiem nyei biauv weic zuqc ih zanc mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh kouv haic. Maaih deix zoqc deix camv deix, mouz laanh mienh mbuo maaih ceix baqv jienv mbuo, mouz laanh mienh maaih nyungc kouv nyei yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv orqc, Yesu mienh hnangv haaix nor mbenc jienv yiem tin-dorngh? Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem nyei biauv, weic zuqc Yesu mbenc jienv tin-dorngh bun sienx Yesu nyei mienh yiem. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mbenc jienv yiem tin-dorngh. Yesu ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz mbenc jienv dorngx. Yie aengx daaih dorh mbuo. Hnangv nor nor, mbuo yiem zuov jienv ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo ganh nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Yiem tin-dorngh naaic longx jiex se mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien oc, duqv caux mbuo nyei Ziouv yiem. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc maaih hnyouv mbenc. Ih zanc mbenc taux mbuo yietc liuz yiem nyei biauv fai tin-dorngh nyei biauv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Yesu nzuonx daaih dorh mbuo oc. Yesu nzuonx da'nyeic nzunc, fai gorngv haaix zanc mbuo nyei ziangh hoc naaic, hnangv yie gorngv mbuo duqv buangh ninh, fai gorngv duqv nzuonx seix, fai gorngv zuqc daic, fai gorngv mbuo nyei sin zuqc leih mbuo nyei lingh wuonh, weic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Ih hnoi mbuo zuqc mbenc oc, mbenc buangv ih hnoi sic. Yaac zanc-zanc mbenc jienv mbuo nyei maengc weic zuqc liemh zeih sic haih cuotv daaih, mbuo nyei maengc oc haih hoic taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mbuo buatc nyei die ih hnoi oc, naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, bun ninh corc haih zueiz jienv naaiv ih hnoi. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, nyei die mingh ninh mingh ndie-sai biauv oc, ninh mingh nzaaux nyaah nor, liuz ninh nzaaux liuz nyaah, ninh cuotv jauv nzuonx nor, liuz ninh nzuonx jauv liuz ninh zuqc ngau jauv oc, liuz wuov zanc Janx yiem ganh norm dorngx ninh mbuo mingh zaqc ninh ngau oc. Wuov zanc hnoi nor, cie zong jaax. Yiem ga'hlen go nyei mienh zungv haiz mbui oc, mbui gormx fungc aqv, cie waaic nzengc mi'aqv. Cie nyei airbag cuotv nzengc oc, mbuo buatc taux i bung naaic. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh aengx piatv yietc ndorqc nor, daaih ninh daaih mv maaih maengc ziangh aqv oc. Mv baac zong liuz cuotv daaih buatc ninh corc yie taux wuov mingh oc, buatc ninh cuotv daaih corc haih zueiz jienv wuov nyei. Zong jaax naaic daaih mun nyei oc, ziex nyungc nyei mbuo hiuv duqv nyei, mv baac gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei korv-lienh. Zong piatv yietc ndorqc mingh, cie daaih waaic nzengc mi'aqv. Cie waaic nor ga'fiqv nyei lorqc, mbuo hnamv taux oc. Mv baac mbuo buatc aqv, mv gunv gorngv haaix nor hieqv hnangv, ga'fiqv mv baac mingh taux ndau baac buangh Janx hnoi caux Janx oc, o, hieqv hnangv, waaic haih maaiz siang nyei, hieqv hnangv nor, ndongc haaix gorngv mv baac daaih mv haih haaix orn mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac ninh mbuo haaix dauh gorngv mbuo mienh nyei maengc aeqv, gauh jaaix jiex. Se gorngv zuqc guangc maengc nor, mv maaih haaix nyungc haih noic duqv nzuonx aqv. Hnangv nor yie mbuo jangx taux ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor gorngv mbuox yie mbuo. Liuz wuov zanc hnoi nor yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh. Jiex daaih wuov haaix nyiec nyei youz zong zuqc se maaih oc, cuotv dien nzuonx seix mi'aqv. Nyei die hnangv nor oc, zong zuqc hnangv nor, i hlaax nyeic hnangv nor. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei nzie jienv goux jienv ninh. Se gorngv mbuo buatc fai mbuo yiem ga'hlen haiz taux nor, mbuo buatc nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic gengh Tin-Hungh nyei en goux jienv ninh hnangv, nzie jienv ninh hnangv. Liuz naaic mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mbenc jienv yiem tin-dorngh nyei maengc nor, mbuo zuqc hnamv ndaauv deix, hnamv go deix, mv zeiz hnamv minc zinh nyei. Oix zuqc mbenc jienv mingh mv gunv gorngv 100 hnyangx, 1000 hnyangx, 10000 hnyangx wuov ndaangc hingv. Yie gorngv mbuox nyei die oc, zanc-zanc gorngv mbuox ninh, haaix nyungc meih gorngv mbuox nyei maa meih zuqc mbuox, weic zuqc meih mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc meih mv maaih ziangh hoc mbuox. Liuz korv-lienh ninh nyei, ninh gorngv mbuox yie, o, ga'bangc ninh nzaaux liuz nyaah, cuotv daaih caux nyei maa gorngv yietc i buon ziangh hoc liuz, niouv jienv cie mingh zong, zong daic nor, mv baac ga'bangc ninh duqv gorngv dangh waac mingh loh naaic, ninh mv gaengh daic liuz ninh hnangv nor gorngv mbuox yie oc. Zong liuz ninh corc ziangh jienv ninh hnangv nor gorngv mbuox yie, mv baac ninh duqv gorngv liuz aqv, hnyouv nqaai deix mi'aqv. Mv baac meih hnamv gaax oc, se gorngv meih maaih haaix nyungc meih mv gorngv nor, meih nyei qiex dangx nor meih hnangv naaiv zoux. Mbuo mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc, mv baac zuqc ziangh buangv nyei maengc. Jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic oc, yiem naaiv mingh ziex cin hnyangx jiex mingh naaic, jienv jiex naaic mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei lingh wuonh yiem haaix norm dorngx oc, jienv jiex naaic hnangv nor. Zien-zien sienx Yesu mienh cuotv liuz mbuo duqv nzuonx taux mbuo nyei yietc liuz yiem nyei biauv, tin-dorngh nyei biauv, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz mv buangv oc. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz mv buangv, zanc-zanc ngorc jienv, zanc-zanc lorz lorz nyei, zanc-zanc kungx-kungx nyei. Se gorngv oc, mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo naaic taux ninh mbuo nor, m'daaih hnangv nor ninh mbuo maengc naaic. Ninh mbuo hnyouv naaic ndongc haaix zanc-zanc maaih nyungc lorz lorz, maaih nyungc kungx-kungx nyei, maaih nyungc haih ngorc jienv nyei, haih mv buangv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuov mv duqv taux dongh tin-dorngh oc. Weic zuqc mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien naaic, mbuo hnyouv gengh buangv hnyouv buangv eix dongh naaic aqv. Mv zeiz nor, yiem naaiv baamh gen nor mbuo ngorc jienv, kungx Ziouv Yesu bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix, kungx yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun mbuo nyei la'kuotv dongh maaih kuotv nyei oc, mbuo nyei la'kuotv naaic maaih kuotv nyei haih ndipc hnangv. Mv zeiz nor, yiem naaiv baamh gen naaic maaih mienh dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv, jaa dapv ninh mbuo nyei hnyouv jaa kungx, jaa dapv ninh mbuo nyei hnyouv jaa hlo. Yiem ninh mbuo maengc, weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, Cuotv liuz Tin-Hungh ganh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih hnoi haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Weic Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih kungx ninh ganh hnangv haih bun mbuo haih buangv hnyouv yiem Ziouv, zuov taux mbuo nzuonx taux yietc liuz yiem nyei biauv. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc zanc-zanc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mbungh jienv, ging jienv Ziouv daaih dorh mbuo nyei hnoi, hnangv biaa laanh guai nyei m'sieqv dorn orqc. Ging-Sou ninh gorngv, waac, Yesu gorngv nyei waac-fangx wuov, maaih biaa laanh guai nyei m'sieqv dorn mingh zuov jienv siang-laangh dorh jienv youh mingh. Maaih biaa laanh hngongx nyei mienh mingh zuov dorh jienv dang mingh, mv maaih youh, mv maaih Singx Lingh orqc. Nzuih gorngv sienx hnangv, mv baac mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz gengh ei Ging-Sou nyei mienh. Mv baac maaih biaa laanh mienh, ninh mbuo maaih jienv dang orqc, ninh mbuo sienx Yesu orqc, mv baac ninh mbuo maaih jienv youh, dorh jienv youh, maaih Singx Lingh yiem jienv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo hnamv taux naaiv nor, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc. A'hnoi orqc, yie zueiz jienv wuov muangx taux ninh mbuo gorngv taux orqc, a'hnoi wuov mbuo maaih deix yie wuov, yie zueiz jienv yie norm mienh gorngv waac nor, yie mv nangc muoqv nyei jaa-sic haaix orqc. Mv baac liuz maaih norm yietv haaix ndanc dongz nor, yie hiuv duqv naaic mv zeiz pou-tong nyei ndanc orqc, weic zuqc naaic yie mbuo douc doz doic nyei mienh nyei ndanc. Liuz nor ndanc dongz nor, yie zorqv daaih yietv mangc orqc. O, ninh gorngv, ih zanc norm ziangh hoc mv dauh doic meih maaih naaic, ninh nyei auv gorngv ninh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv nor. Dongh norm ziangh hoc orqc, ninh nzuonx seix, ninh auv fiev fienx daaih bun dorh jiu-baang nyei mienh orqc, ninh mbuo bun nqoi daaih benx group text orqc. Liuz zuiz bun yie mangc orqc, yie koi daaih mangc, ninh gorngv, o, ninh nzuonx seix mi'aqv. Liuz yie zueiz jienv muangx jienv, mv baac yie jangx taux orqc, gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh nangv gormx fungc aqv. Nduqc dangh hnangv, mv dauh mienh ninh nzuonx seix mi'aqv. A'hnoi naaic hnangv nor, yie zueiz jienv wuov orqc, dongh norm ziangh hoc naaic. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux da'yietv orqc, maaih deix mienh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo oix naaic taux tin-dorngh yiem haaix. Meih gorngv mbuo oix mingh mbenc mbuo nyei maengc nzuonx yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh, hnangv nor tin-dorngh yiem haaix? Yie hiuv duqv orqc, zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv mbuo mingh wuov ndaangc nor, wuov ndaangc naaic haaix ndau mv hiuv duqv. Mbuo naaic mienh nor, wuov ndaangc haaix ndau nor, wuov ndaangc haaix ndau mv hiuv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, tin-dorngh yiem haaix, tin-dorngh hnangv haaix nor, Ging-Sou fiev jienv mengh nyei. Cuotv liuz Yesu ganh gorngv fai Ging-Sou gorngv orqc, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv tin-dorngh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor. Weic zuqc Yesu yiem tin-dorngh daaih, kungx yiem tin-dorngh daaih nyei mienh haih gorngv mbuox mbuo taux tin-dorngh. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc. Yiem tin-dorngh naaic maiv hnoi buangv orqc. Ninh maaih dorngx camv nyei. Mbuo hiuv duqv taux tin-dorngh weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh yiem Ging-Sou, weic zuqc Yesu Giduc mbuox mbuo, Yesu ganh liuc leiz nyei dorngx bun sienx Yesu nyei mienh yiem nyei dorngx, se bun mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv mbuo mienh nyei waac heuc tin-dorngh. Naaic mbuo mienh waac hnangv nor faan daaih orqc, heaven. Mv baac Janx nyei waac orqc, Janx hnangv nor gorngv, mv baac mbuo mienh waac mbuo faan daaih gorngv tin-dorngh. Naaic Yesu liuc leiz dorngx bun sienx Yesu nyei mienh yiem, caux ninh yiem nyei dorngx hnangv nor. Ging-Sou gorngv tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Singx Nzung Sou 11 zaang da'feix gorngv, Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc nyei biauv gu'nyuoz. Ziouv nyei weic yiem gu'nguaaic lungh. Ninh nyei m'zing zaah mangc baamh mienh ziouc hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei weic se yiem tin-dorngh. I^saa^yaa Sou 66 zaang da'yietv gorngv, Lungh se yie nyei weic, ndau se yie lorngx zaux nyei dorngx. Yesu daic liuz nangh daaih, ninh gorngv, Ziouv Yesu caux ninh gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Maako Sou 16 zaang 19 yiemc. Yiem Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 55 mingh taux 56 yiemc orqc, dongh mienh zong Saa^taa^fen daic wuov zanc, mv baac Saa^taa^fen maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Ninh mangc gu'nguaaic lungh, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac buatc Yesu souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh gorngv, Meih mbuo mangc gaax maah! Yie buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Baamh Mienh nyei Dorn souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mv deix Ging-Sou naaiv maaih ziex yiemc mengh gorngv taux orqc, mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh nyei dorngx. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nzangc tin-dorngh orqc, fai buo nzangc lungh fai tin-dorngh. Tin-Hungh yiem naaic dongh da'faam nzangc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh se sienx Yesu mienh. Ging-Sou gorngv tin-dorngh naaic sienx Yesu mienh yiem nyei dorngx. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 13 yiemc, Tin-Hungh maaih camv norm tin-dorngh naaic. Tin-Hungh gorngv taux mbuo mbuo naaic, tin-dorngh naaic maaih ziex norm mbuox nyei. Yiem naaiv Ging-Sou yiem Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc gorngv, tin-dorngh naaic heuc orn-lorqc nyei huingx. Liuz naaiv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc orqc, gorngv Die nyei biauv. Yiem Hipv^lu Sou da'feix zaang da'juov yiemc orqc, Laauc Yaangh Sou 14 zaang 13 yiemc, ninh gorngv naaiv benx hitv kuonx dorngx. Tin-dorngh naaic heuc hitv kuonx dorngx. Yiem Ko^lin^to Sou oc, 12 zaang da'nyeic mingh taux 14 oc, naaiv gorngv benx da'faam nzangh tin-dorngh. A'jang gorngv waac, Yesu yiem fai gorngv Tin-Hungh yiem dorngx heuc da'faam nzangh tin-dorngh. Baulo ninh gorngv mienh zong ninh daic liuz, Tin-Hungh dorh ninh faaux da'faam nzangh duqv buatc tin-dorngh. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 21 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang caux Laauc Yaangh Sou 22 zaang, benx Ging-Sou ninh gorngv tin-dorngh naaic orqv nyei mienh maiv duqv yiem nyei dorngx. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux yiem tin-dorngh hnangv haaix nor. Ging-Sou ninh gorngv yiem tin-dorngh maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'feix yiemc. Yiem tin-dorngh nor maiv zuqc leih doic, weic zuqc mbuo mv zuqc daic. Yiem tin-dorngh naaic mbuo hiuv duqv doic. Naaiv yietc nyungc longx nyei bun mbuo oc. Hnangv se gorngv yiem tin-dorngh mbuo mv hiuv duqv doic nor, naaic hnangv nor benx orn-lorqc nyei dorngx. Weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo hiuv duqv doic oc. Mv baac longx jiex yiem tin-dorngh naaic mbuo duqv buatc Yesu. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc. Yiem tin-dorngh naaic maiv maaih lungh muonz zanc. Ninh mbuo yaac mv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'hmz yiemc. Mv gunv yiem Siang-Ngaengc Waac, Ging-Sou gorngv taux Laauc Yaangh Sou 276 nzunc taux tin-dorngh, fai gorngv sienx Yesu mienh yietc liuz yiem nyei dorngx. Zien nor, mbuo baamh mienh aeqv, mbuo hnamv zaaic taux tin-dorngh. Mv maaih haaix nyungc haih gorngv duqv taux bun mbuo haih hnamv duqv zaaic tin-dorngh nyei, weic zuqc tin-dorngh naaic Tin-Hungh yiem nyei dorngx, mbuo mv gaengh duqv taux wuov. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Tin-dorngh naaic hnangv nor, mbuo m'zing naaic mv buatc jiex, mbuo m'normh naaic mbuo mv haiz jiex, mbuo naaic hnamv zaaic jiex oc. Maaih ziex norm dorngx mbuo gorngv longx nyei dorngx naaic mbuo haih hnamv duqv taux mv deix bung nyei ndau nyei oc. Mv baac tin-dorngh naaic mbuo hnamv zaaic. Tin-Hungh, Yesu liuc leiz ziangx bun dongh hnamv ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh, muangx ninh nyei waac nyei mienh. Mbuo naaiv tin-dorngh naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, yiem naaiv baamh gen nor, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa oix caux Tin-Hungh yiem. Da'nyeic nyei mbuo hoqc taux oc, Yesu liuc leiz ziangx dorngx. Yesu dorh mbuo mingh tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu, weic mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, weic Yesu zoux nyei gong mbuo duqv caux Zaangc Diex yietc liuz yiem. Yesu ninh liuc leiz ziangx dorngx bun sienx Yesu mienh. Yesu ganh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Naaiv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc. Ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuz yie aengx daaih dorh mbuo caux yie yiem. Yie yiem haaix, meih mbuo duqv caux yie yiem wuov. Naaiv Yesu laengz nyei ngaengc waac oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu nyei waac, mbuo mv haih gorngv, O, yie mbuo mv duqv haih duqv mingh tin-dorngh fai mv haih duqv oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu nyei waac, mbuo nyei maengc ei jienv Yesu nyei waac zoux. Yesu ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz, yie daaih dorh mbuo caux yie yiem wuov. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo daaih sienx ninh gorngv nyei waac. Yesu mienh daic lingh wuonh ziouc duqv mingh tin-dorngh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv norm ziangh hoc naaiv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'betv ninh gorngv, Mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh ih zanc norm coc mbuo qiex dangx oc, nor mbuo nyei sin oc leih mbuo nyei lingh wuonh. Lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, mbuo nyei sin zuqc biopv jienv oc. Ninh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, daaih dorh mbuo wuov nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin duqv nangh daaih, gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Zorqv mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih, sienx Yesu mienh aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei sin naaic jienv nyei oc, bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Hnangv mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc camv nyei oc, Yesu daic mingh oc, aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz aengx nangh daaih. Hnangv Laa^saa^latv yiem Lugaa Sou 16 zaang mbuo buatc mengh nyei oc, fai yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc yiem Matv^tai Sou 27 zaang, fai Yesu daaih da'nyeic nzunc hnangv yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, daic nyei mienh nyei lingh wuonh duqv gapv oc, ninh mbuo nyei sin nangh daaih sin duqv siang-sin. Naaiv benx ziangh jienv oc, duqv goiv yienc. Ziangh jienv mienh naaic ninh duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Corc Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo mv gaengh daic nor, ninh mbuo duqv goiv yienc buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv mbuo daic fai mbuo ziangh jienv fai, Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo zuqc mbenc jienv orqc. Yesu bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh guoqv orqc. Yesu orqc, ninh liuc leiz tin-dorngh guoqv bun mbuo. Yesu ninh bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yesu ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc orqc, mbuo zuqc siang-yungz jiex weic Singx Lingh zoux nyei gong orqc. Tin-Hungh bun sienx Yesu mienh duqv siang-yungz jiex nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh orqc. Yesu ninh gorngv, Se yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv ziouc hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Matv^tai Sou 18 zaang da'3 yiemc. Hnangv fu'jueiv nor orqc. Mbuo zuqc goiv hnyouv hnangv fu'jueiv nor naaic hnangv haaix nor orqc? Mbuo buatc hnangv fu'jueiv bangc domh mienh orqc, hnangv gu'nguaaz bangc domh mienh, zuqc hopv nyorx fai uix nyorx fai orqc. Mbuo oix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo zuqc bangc Yesu. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor orqc. Zuqc hnangv fu'jueiv nor, mv zeiz gorngv mbuo zuqc zoux sic hnangv fu'jueiv nor, mv zeiz orqc. Mv baac mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor bangc kaux domh mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bangc kaux Yesu, bun mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Eix leiz naaic hnangv nor. Yesu liuc leiz tin-dorngh bun mbuo. Yesu bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh guoqv orqc. Yesu zoux jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Yesu se mingh tin-dorngh nyei jauv, nduqc diuh jauv haih dorh mbuo taux dorngx. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei, zorqv meih sienx longx duqv mi'aqv, mv haih hnangv nor orqc. Mv zeiz diuh diuh jauv haih faaux taux wuov norm dorngx. Faaux mbong nor, diuh diuh jauv haih faaux taux mbong-ningv nyei, mv baac mingh tin-dorngh nor, oix zuqc yangh Yesu wuov diuh jauv hnangv. Yesu mv daan zoux jauv, Yesu zoux jouh orqc. Zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv hnangv maaih domh mbaengx nor orqc. Liuz Yesu zoux jouh bun mbuo yiem mv bung haih mingh taux wuov bung. Mbuo zuiz-mienh orqc, haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yangh naaiv diuh jauv naaic mv zeiz hungh hec nyei jauv orqc. Yangh Yesu naaiv diuh jauv naaiv mv zeiz hungh hec jauv, mv baac taux dorngx gengh duqv orn-lorqc jiex nyei dorngx. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo jangx jienv orqc, yiem naaiv baamh gen sienx Yesu mienh mv zeiz hungh hec. Weic zuqc mbuo maaih mienv, maaih ging-mienh, maaih hungh jaa, maaih ziex nyungc ging-borqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv yiem naaiv baamh gen naaic mv zeiz hungh hec. Sienx Yesu jauv naaic mv zeiz hungh hec. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu naaic hungh hec gorngv, gan jienv mienh gorngv liuz deix waac, naaic mv zeiz zien sienx Ging-Sou daaih Yesu. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie, haaix dauh oix sienx yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh nyei maengc, ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax. Yesu ninh gorngv ninh zoux cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Yesu ninh gorngv, haaix dauh hnamv ninh die maac, hnamv ninh gorx-youz gauh camv yie, mv haih zoux yie sai-gorx. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Soux maaih eix leiz gorngv sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec, yangh mv diuh jauv naaic mv zeiz hungh hec, mv baac mbuo taux dorngx, taux tin-dorngh, taux Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei dorngx naaic, mbuo taux dorngx naaic gengh orn-lorqc jiex nyei dorngx. Maaih haaix dauh gorngv gorngv, yie mv oix mingh tin-dorngh, mbuo haiz jiex fai? Yie mv haiz jiex orqc. Yie mv haiz jiex gorngv, o, yie mv oix mingh tin-dorngh naaic, mv haiz jiex. Haaix dauh baac mv gunv ninh mbuo haaix nyungc mienh baac orqc, mbuo maaih mienh nzuonx seix fai yiem mbuo hmuangv doic, mbuo zungv gorngv oix ninh mbuo mingh njien-youh nyei dorngx hnangv. Mv maaih haaix dauh gorngv oix ninh mbuo mingh mv njien-youh nyei dorngx. Oix mingh tin-dorngh, oix zuqc bieqc tin-dorngh nyei jauv, oix yiem tin-dorngh, oix zuqc sienx kaux Yesu, oix zuqc bangc Yesu zoux nyei gong. Yesu doz benx dauh baamh mienh weic zoux jauv zoux jouh dorh sienx Yesu mienh mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu, daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Mv zeiz longc nzuih gorngv, mv zeiz longc nzuih nyiemc hnangv. Longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, longc hnyouv sienx nyei mienh maaih eix leiz gorngv ninh mbuo nyei maengc ziangh ei jienv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Sienx ei, sienx kaux, muangx waac nor, mbuo mienh nyei nzung hnangv nor gorngv wuov orqc. Se gorngv orqc, zoqc nyei mienh mingh tin-dorngh, Ging-Sou ninh gorngv orqc, Yesu naaic ninh gorngv jienv mengh nyei. Mingh tin-dorngh naaic mv zeiz camv nyei mienh, mingh tin-dorngh naaic zoqc nyei mienh. Ninh gorngv ninh mv daan gorngv liuc leiz tin-dorngh bun mbuo, ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh, ninh zoux jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh, mv baac ninh gorngv mingh tin-dorngh nyei mienh naaic zoqc nyei mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei jauv. Ninh gorngv yaac hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Matv^tai Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14 gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh gengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Sienx Yesu mienh naaic mv zeiz hungh hec. Zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic mv zeiz hungh hec orqc. Mv zeiz hnangv mienh laaic duqv nor, o, mienh dorh meih gorngv liuz deix waac, buov liuz mbuo nyei mienv liuz nor, mbuo sienx Yesu mi'aqv loh, liuz nzuonx mingh ei mbuo loz-hnoi jauv fai maaih haaix nyungc dien ei jienv loz-hnoi sic zoux fai oc, liuz sienx zorpc lorpc zorpc sienx mienv naaic mv hiuv duqv, sienx Tin-Hungh mv hiuv duqv, mbuo ziangh mbuo nyei maengc da'hnangv loz nor, naaic mv zeiz sienx Yesu oc. Ei Ging-Sou gorngv naaic, mbuo buatc taux nqaengc gorx, Yesu ganh gorngv oc, mingh mv diuh jauv naaiv hepc nyei, aqc duqv yangh nyei, lorz buatc mv diuh jauv mienh naaic zoqc nyei. Maaih leiz gorngv mv zeiz camv nyei mienh sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Mienh zoqc nyei yangh hepc nyei jauv. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Yesu nyei mienh. Zuiz-mienh sienx Yesu nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, guangc nqoi ninh mbuo loz-maengc, guangc nqoi nyungc-nyungc nzengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh naaic zoqc nyei. Zoux Yesu nyei sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec. Siev jienv ganh, ndaam jienv ganh nziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz hungh hec. Mbuoqc Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Diev kouv weic Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Zuov Yesu daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh naaic mv zeiz hungh hec. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv da'faam nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi, mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, Yesu mienh mbuo zuqc mbenc jienv yiem tin-dorngh. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc mangc taux tin-dorngh dongh mbuo yiem nyei dorngx. Haaix nyungc baac se gorngv mbuo mangc taux dongh mbuo yiem nyei dorngx nor, ih zanc mbuo mingh nyei jauv naaic ndongc haaix aqc, mbuo yaac haih mingh duqv nyei. Maiv maaih mienh, hnangv yie gorngv nor, maiv maaih mienh oix mingh deic nyuoqc. Mouz laanh mienh ninh mbuo oix mingh njien-youh dorngx, tin-dorngh. Mouz laanh mienh oix mingh tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih mbenc jienv mingh tin-dorngh? Mbuo hnangv naaiv mbenc jienv mingh tin-dorngh, se gorngv mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx yiem naaiv baamh gen, mbuo haih mbenc jienv mingh tin-dorngh, mbuo haih ginv tin-dorngh nyei. Mv baac qiex dangx nor, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix laanh mienh haih tengx meih liuc leiz haaix nyungc. Yesu mienh mbenc yiem tin-dorngh weic mbuo da'yietv jiex nyungc mbuo mbenc mingh tin-dorngh naaic, mbuo zuqc sienx Yesu. Sienx kaux Yesu oc. Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix laanh mienh, haaix dauh mienh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Mbuo buatc Yo^han Sou da'3 zaang 36 gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih yietc liuz nyei maengc nyei mienh, maaih leiz gorngv ninh mbuo duqv yiem tin-dorngh, duqv mingh tin-dorngh. Yiem tin-dorngh nyei mienh, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, oix zuqc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, oix zuqc longc hnyouv sienx Yesu daic mingh nangh daaih. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc. Sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mbuo nyei nzuih nyiemc nyei lorqc, mbuo nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei, mv baac mbuo nyei maengc mbuo ziangh naaic, mbuo zuqc mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv heuc Yesu zoux Ziouv, mv baac mbuo ziangh doix-dekc ninh gorngv nyei waac. Yie hnamv daaih zanc mv zuqc porv mengh naaic, mbuo buatc nqaengc gorngv fungc aqv. Mbuo mv haih heuc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mv baac mbuo mv muangx ninh nyei waac. Mbuo mv haih heuc ninh zoux Ziouv, mv baac mbuo zoux doix-dekc ninh. Mbuo mv haih heuc ninh zoux Ziouv, mv baac ninh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo zoux. Oc, naaic gengh nqaengc gorngv mv fungc aqv, bun mbuo mangc taux weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, Yesu mienh oc, mbuo mbenc yiem tin-dorngh naaic, da'yietv nyungc mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Da'nyeic nyungc, Yesu mienh mbuo mbenc yiem tin-dorngh naaic, biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mbenc yiem tin-dorngh mienh aah, mbuo mv gamh nziex daic. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mbenc jauv naaiv mv zeiz mbuo nyei yietc liuz nyei dorngx. Mbuo yietc liuz dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh nor, daic nyei jauv naaic mbuo mv gamh nziex. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 15 yiemc, 54 mingh taux 55 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 54 mingh taux 55 gorngv, haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei nyei. Haih daic nyei yaac tiuv benx maiv haih daic nyei wuov zanc, ziouc cuotv daaih doix-diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, zuqc daic nyei qaqv mietc nzengc, duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Zuqc daic nyei qaqv aah! Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aah! Danx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Naaiv maaih eix leiz mbuo mienh waac gorngv camv nyei, mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo duqv hingh, mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic. Weic zuqc se gorngv haaix zanc meih nqipv meih m'zing, meih nyei qiex oc, meih nyei qiex leih meih nyei sin oc, fai gorngv meih nyei lingh wuonh leih meih sin, mbuo mienh maaih deix gorngv nzuonx seix, maaih deix gorngv daic, maaih deix gorngv mv ngaanc jiex ngaanc ndoqv fai, mv gunv gorngv mbuo hnangv naaiv gorngv fai gorngv mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh fai oc, mbuo hnangv naaiv gorngv baac dongh mbuo nqipv mbuo nyei m'zing oc, dongh mbuo tauv mbuo nyei qiex, nqa'haav laai wuov diemv qiex naaiv baamh gen. Mbuo mienh nyei waac, janx nyei waac gorngv, haaix jangx meih nungx meih m'zing, meih yietv nungx meih m'zing daaih oc, meih yiem tin-dorngh buatc Tin-Hungh. Naaic mbuo hnangv nor naaic mv benx nyei, mbuo suiv mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx hnangv. Naaic mv zeiz gorngv mbuo gengh daic oc. Lingh wuonh naaic mv haih daic oc. Ninh nor mbuo suiv mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv daan hnangv, ninh gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou Da'feix zaang 14 gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx ninh nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Jiex gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 14 yiemc ninh gorngv, mbuo daic mingh nor, mv norm ziangh hoc mbuo daic nor, mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv yiem, mbuo nyei sin biopv njiec ndau mingh. Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, daic mingh nyei mienh aengx caux jienv Yesu yietc jauv daaih taux daic mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Liuz mbuo duqv siang-sin. Mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh naaic Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo, bun mbuo maaih lingh wuonh, bun ninh nyei qiex mbuo daaih, mbuo maaih ninh fangx zeiv maaih lingh wuonh. Mv baac taux mbuo daic mv nzunc naaiv orqc, ninh gorngv mbuo aengx duqv siang-sin hnangv haaix nor yie mv hiuv duqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh haih longc nie nanv mbuo nor, siang-sin naaic mbuo hnamv zaaic, mv haih daic nyei sin naaic mbuo hnamv zaaic. Bun mbuo mangc taux Yesu mienh mbuo mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh, oix zuqc mbuox mienh, oix zuqc dorh mienh caux jienv meih mbuo mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Se gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei mienh orqc, mbuo zuqc mbuox mienh mingh yiem tin-dorngh. Mbuo mv haih dorh yietc nyungc baamh gen nyei ga'naaiv caux mbuo mingh tin-dorngh. Yietc nyungc ga'naaiv mbuo mv haih dorh mingh. Mv gunv mbuo nzuonx seix mienh bun haaix nyungc ga'naaiv mbuo dangh jienv fai orqc, bun haaix nyungc ga'naaiv mbuo siou jienv fai, mv haih dorh nyungc mingh. Kungx sienx Yesu nyei mienh haih duqv mingh. Liuz mbuo oix zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx hnangv Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, mbuox mienh hnangv haaix nor duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Orqc, hnangv Yo^han Sou, orqc, mbuo buatc da'ziepc zaang 28 yiemc nor, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh, mbuo haih dorh jienv mingh. Nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh, mbuo mbenc jienv mingh tin-dorngh naaic, mbuo dorh dongh haih nduqc nyungc caux jienv mbuo mingh naaic, lingh wuonh nyei jauv. Hnangv nor nor, mbuo haih dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo mingh. Mbuo nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh nor, mbuo haih dorh jienv ninh mbuo caux mbuo mingh. Weic zuqc mbuo nzuonx seix liuz, nqa'haav hingv ninh mbuo aengx nzuonx seix, mbuo mingh ndaangc, nqa'haav hingv ninh mbuo aengx duqv caux jienv mbuo yiem, daaih mingh yiem tin-dorngh. Weic naaic mbuo gorngv, se gorngv mbuo gorngv nqa'haav laai joux waac mbuox mbuo fu'jueiv-fun, mbuo nyei fu'jueiv, mbuox mbuo sienx longx Tin-Hungh, yie mingh ndaangc zuov jienv meih. Aav dangh mbuo baaux nzung, yie mingh ndaangc zuov jienv meih. Mv lauh orqc, mbuo duqv caux yie yiem. Mv lauh Tin-Hungh aengx daaih dorh mbuo caux yie yiem. Naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yesu mienh, mbuo mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuox mienh orqc, sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev, mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx. Jiez gorn mbuox mbuo ganh hmuangv doic, dongh mbuo hnamv deix, mbuo nyei gong doic, mbuo laangz zong doic, mingh gormx lungh ndiev. Maaih qangx maaih ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc mienh naaic mv dungx gorngv ziex nyungc dongh mv jienv nyei, mv baac zuqc gorngv jienv nyei mbuox ninh mbuo taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo mv haih gorngv mbuo taux tin-dorngh mingh, liuz mienh gorngv, yie buangh zuqc meih, mv baac meih mv hiuv duqv, meih mv mbuox jiex yie orqc. Meih zoux nyei doic longx gorngv maaih mv mbuox jiex yie taux tin-dorngh nyei jauv naaic, mbuo hnangv haih jaiv orqc. Mbuo gorngv, o, yie caux meih ziex ziepc hnyangx, mv baac yie mv mbuox meih haaix nor mingh tin-dorngh. Mbuox liuz deix baav ninh mbuo mv oix caux meih zoux doic fai? Mv baac zoqc zoqc meih mbuox ninh mbuo jaaix jiex jienv jiex yiem meih nyei hnyouv bun taux ninh mbuo. Yesu mienh mbuo zuqc mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Jiex gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh. Dongh mbuo daic nyei ziangh hoc naaic mbuo mv haih dorh yietc nyungc mingh. Mv baac mbuo ziangh jienv ziangh hoc naaic mbuo haih fungx mingh ndaangc. Mbuo haih fungx mingh ndaangc orqc. Yiem Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'ziepc yiemc orqc, mbuo buatc mingh taux 21 yiemc gorngv, oix zuqc weic ganh siou jaaix. Naaiv mbuo buatc 20 yiemc mingh taux 21 yiemc orqc, lengc jeiv doqc taux da'yietv yiemc Ging-Sou. Matv^taai Sou da'luoqc zaang ninh gorngv, oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv zanc-zanc jangx jienv wuov aqv. Yiem Ging-Sou mv zuqc porv mengh orqc, mbuo haaix dauh jangx nzengc naaiv, sienx Yesu mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc, se gorngv orqc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv haih, mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo mv haih dorh mingh, mv baac mbuo ziangh jienv ziangh hoc mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nyei. Mbuo haih longc dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh nyei gong, weic Tin-Hungh. Siou jaaix ga'naaiv dorh Tin-Hungh gaeng mv haih ngaatc orqc. Mbuo siou diuh nyungc naaic, janx-zaqc yaac haih nimc, gaeng yaac haih nyanc, haih waaic nyei. Mv baac zorqv mbuo weic Ziouv orqc, hnangv haaix nor? Weic Ziouv yietc liuz yiem Ging-Sou ninh gorngv, yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun mienh mbuo nyei zingh nyeic zungv ndortv. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei fai orqc? Fai gorngv, o, yie maaih gorngv m'dauh mienh daic mingh biopv jienv wuov, m'dauh mienh butv-zoih mienh nor. Mv baac mv sienx Tin-Hungh nor, Ging-Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev, ndortv ganh nyei lingh wuonh zic zinh nyei fai? Mv maaih haaix nyungc haih noic duqv nzuonx mv zic zinh. Mbuo mv oix biopv jienv gorngv maaih norm mbuox fiev jienv mbuo nyei benv gorngv butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen mv zeiz orqc. Mbuo oix gorngv ziemc yiem baamh gen, butv zoih yiem tin-dorngh. Yiem baamh gen nzaaux hnangv hmeiv nyanc, mv baac duqv yiem tin-dorngh, hnangv Laa^saa^latv nor oc, juv zuqc daaih mbiec ninh. Mv baac butv-zoih mienh zuqv siou zuqv dunc oc, mangc mv jiex ninh, mv sienx kaux Yesu, zuqc yiem wuov deic nyuoqc zuqc kouv. Mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang mbuo buatc mengh nyei ninh gorngv taux naaic. Weic naaiv oc, Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic. Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh zoux kuv sic, zoux hnyouv jangv nzie mienh. Ging-Sou ninh gorngv, meih bun, wuov mbuo faaux maaih deix gorngv, yiem loh meih mingh mangc yie, yie mv maaih nyanc meih bun yie nyanc. Mienh gorngv, Ziouv aah, yie cingx zoux naaic. Yesu gorngv, meih zoux weic yietc dauh nyei naamh nyouz, meih zoux weic yie. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, bun mbuo benx wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh. Bun mbuo naaiv jienv nyei bun mbuo, Yesu nyei mienh, mbuo mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh, mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo mv oix gorngv taux tin-dorngh, yiem naaiv baamh gen benx butv-zoih mienh, taux tin-dorngh benx mienh ziepc mienh, mv zeiz oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo ziepc nyei, mv baac mbuo butv zoih yiem tin-dorngh naaic jaaix jiex bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, hnangv yiem da'yietv, mbuo buatc taux, mv daan gorngv yiem Ti^mo^tai gorngv, mv baac hnangv Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Ninh hinc cuotv wuov zanc, ninh hinc cuotv ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daic weic mbuo ganh, liuz mv baac mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Hnangv naaic oc, mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz baamh gen nyei sic. Maaih mienh camv gorngv yiem naaiv baamh gen oc, ninh mbuo gorngv, O, ninh mbuo maaih naaiv maaih wuov, mv deix jauv naaiv, baamh gen naaiv zorqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih mv deix naaiv longx nyei. Longx jiex butv zoih jiex lungh ndiev mienh ninh mbuo daaih zuqc daic. Mv baac jienv jiex hnangv yie gorngv nor, 100 hnyangx, 1000 hnyangx, 10000 hnyangx mingh wuov hingv, haaix nyungc jienv bun meih? Jienv bun meih naaic meih lingh wuonh yiem haaix? Jienv bun meih naaic meih hnangv nor buatc taux Yesu, meih zipv fai mv zipv? Yesu mienh mbuo mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh, mbuo zuqc ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux. Mbuo mv zeiz ei naaiv baamh gen oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv wuov deix, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Meih gorngv Yesu zoux Ziouv nor, meih gorngv meih sienx Yesu, mienh dorh meih gorngv deix waac liuz, meih gorngv Yesu zoux meih Ziouv nor, Yesu ganh gorngv oc, meih hnangv nor heuc jienv mv baac mv zeiz laanh laanh mienh duqv bieqc. Hnangv nor naaic haaix nyungc mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv oc? Yesu gorngv jienv nyei. Ninh gorngv heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv wuov deix, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Sienx ei oc, dongh ei Ging-Sou nyei mienh, ei Tin-Hungh waac nyei mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo mv zuqc cai gorngv haaix nyungc mienh duqv bieqc. Ninh gorngv ei, kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux. Mbuo mv dunh yunh oc. Maaih ziangh hoc mbuo piatv nyei. Mbuo piatv nyei, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv, maaih eix oc, ei Tin-Hungh nyei eix zoux, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv gengh jienv gorngv Matv^tai Sou da'7 zaang 21 yiemc naaiv, sienx Yesu mienh horpc zuqc mouz laanh mienh jangx jienv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc mbuo mingh taux ndaauh mbuo haiz mienh daux gaux, Ziouv, Ziouv, Ziouv oc. Mv baac Yesu gorngv heuc jienv yie, Ziouv, Ziouv aac. Mv baac mv zeiz dauh dauh duqv bieqc. Zoux mv zeiz gorngv, O, yie gorngv liuz deix waac mienh heuc liuz Ziouv loh. Yesu mienh mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh oix zuqc muangx waac gan Yesu nyei mienh. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc. Mbenc mingh tin-dorngh nyei mienh naaic, mv daan gorngv mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, haiz ninh nyei qiex. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo haiz mienh douc Tin-Hungh kuv fienx, mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex fai haiz mienh gorngv, gorngv naaic gorngv mienh gorngv fai mbuo gengh haiz Tin-Hungh nyei waac zuqc taux mbuo. Liuz mbuo nzuonx mingh mbuo zaah ganh Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv fai? Mbuo hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor nyei fai oc? Fai gorngv mbuo mingh zoux leiz, fai gorngv mbuo gengh haiz Tin-Hungh nyei waac? Ging-Sou ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Liuz mbuo yaac hiuv, ninh hiuv duqv mbuo, mbuo hiuv duqv. Jienv naaiv mbuo mangc yiemc Ging-Sou, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. A'jang wuov yiemc Ging-Sou mbuo doqc jiex daaih wuov ninh gorngv, maaih mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv ninh mbuo. Mv nzunc Yesu gorngv, Se gorngv mbuo zoux nyei ba'gi yungh nor, yie hiuv duqv mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan yie. Yesu hiuv nyei mienh yaac gan jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac zieqv duqv Yesu nyei qiex. Maaih mienh nor, mienh njaaux Ging-Sou ninh mbuo zungv zieqv mv duqv. Mienh gorngv Ging-Sou waac ninh mbuo laaic duqv hemx ninh mbuo, gorngv ninh mbuo nor oc. Mv baac mienh dorh Tin-Hungh waac daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh ninh mbuo mv hiuv duqv. Maaih mienh dorh jaav nyei daaih njaaux ninh mbuo, ninh mbuo zungv a'hneiv gorx zipv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv zien fai jaav, a'hneiv gorx zipv deix oc, weic zuqc ninh mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei qiex. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc haiz Tin-Hungh qiex, mbuo hiuv duqv zieqv duqv qiex naaic. Mbuo zieqv duqv qiex naaic weic zuqc mbuo muangx guenx mingh oc. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac zien fai mv zien naaic weic zuqc mbuo doqc guenx mbuo hiuv duqv mingh. Yiem naaiv naaiv zorqv mienh njaaux jaav mbuo horpc zuqc hiuv nyei, mienh njaaux zien mbuo horpc zuqc hiuv nyei, weic zuqc mbuo haiz doz lauh haic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex, zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Yesu mienh oc, nqa'haav laai jiex nyungc, Yesu mienh mbenc yiem tin-dorngh nyei mienh oix zuqc mv baamz jienv zuiz mingh, mv baac oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh mv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Se gorngv mbuo oix mbenc jienv yiem tin-dorngh nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv mv daan hnangv, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Mbuo mv haih zoux dongh Ging-Sou gorngv naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, mv baac mbuo gorngv mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo mv haih gorngv mbuo yiem tin-dorngh, mbuo liuc leiz ziangx mbenc ziangx mbuo nyei maengc mingh tin-dorngh, mv baac Ging-Sou gorngv naaiv naaic mingh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Dongh mv deix mienh naaic mv duqv yiem tin-dorngh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mengh, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo mv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Horpc zuqc hiuv nyei. Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. A'jang mbuo gorngv mbuo mbenc ziangx mingh yiem tin-dorngh guoqv, ninh gorngv zoux waaic sic mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv, maiv dungx nduov ganh. Maaih camv mienh nduov ninh mbuo ganh oc. Da'faanh zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Sorng Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo zanc-zanc maaih mv deix sic guenx yiem mbuo nyei maengc naaic, bun cing mbuo mv gaengh siang-yungz jiex daaih oc. Siang-yungz jiex daaih naaic mbuo mv haih bun mv deix zuiz daaih guenx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Janx nyei waac gorngv baamz jienv zuiz mingh oc, habitual. Zoux guenx mingh nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux guenx mingh yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Hnangv nor mbuo mv haih maaih mv deix sic cuotv daaih yiem mbuo maengc. Zinh ndaangc ninh gorngv, mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc ninh gorngv, zinh ndaangc 11 ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux mv deix sic nyei. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu naaic mbuo zoux mv deix sic nyei oc. Sorng mbuo sienx Yesu daaih naaic mbuo duqv mv deix zuiz nzaaux nzengc mi'aqv. Se gorngv zinh ndaangc mbuo zoux mv deix zuiz nyei mv baac mbuo sienx Yesu, mbuo mv zoux mv deix zuiz oc, mbuo duqv nzaaux nzengc mi'aqv, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh, yaac caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Zuiz oc, mbuo buatc weic hnyouv oc, zuiz nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz naaic nqaeqv mbuo oc, zuiz naaic nqaeqv mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zuiz naaic bun mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh. Zuiz naaic hnangv nor zoux nyei, mbuo mbenc mingh tin-dorngh oc, mbenc mingh tin-dorngh nyei sienx Yesu mienh naaic, oix zuqc nzorng zuiz, oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc guangc zuiz, oix zuqc simv nqoi zuiz. Mv haih bun zuiz gunv mbuo, mv haih bun zuiz nduov mbuo, yuoqc mbuo, baeng mbuo. Mv baac Singx Lingh, oix zuqc bun Singx Lingh, sienx Tin-Hungh mienh bun Singx Lingh bun mbuo hingh jiex zuiz. Naaiv hnoi-hnoi zanc-zanc oix zuqc hnangv Baulo gorngv, yie oix zoux nyei yie maiv zoux, maiv horpc zuqc zoux nyei yie zoux. Zanc-zanc maaih mv deix sic mborqv jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Liuz mbuo zanc-zanc zuqc borngz jienv, zuqc zanc-zanc hnangv ngaengc jienv mv deix sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc zuqv jienv oc, Tin-Hungh bun mbuo nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, bun mienv nyei forng mv buonv zuqc mbuo oc. Dangv jienv ziex nyungc nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gengh ngorc, maaih hnyouv ngorc oix nzuonx mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, tin-dorngh oc. Mouz laanh mienh mbuo duqv jiex nyei, yie sienx gorngv oc, yie nor mbuo ngorc oix nzuonx biauv naaic, nyei maa ninh haiz taux nyei die, o, cie zong ninh jaax nor, ninh oix nzuonx gorngv fungc aqv, yiem haaix dauh yiem mv henh aqv ninh. Ninh oix nzuonx gorngv biauv fungc aqv, lorz cih ndaix daaih nzuonx youc jaaix, nzuonx hnangv hnoi maaih mienh mingh torv ninh, daaih ninh yiem haaix dauh yiem mv henh. Hnamv jienv ninh oix nzuonx biauv hnangv. Nzuonx mingh ninh mv haih zoux haaix nyungc, maaih ninh nyei dorn mbuo mangc nyei die mv baac ninh hnangv oix nzuonx aqv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo haiz oix ceuv nzuonx tin-dorngh nyei biauv. Weic zuqc yiem mv norm baamh gen naaiv mbuo maaih ziex nyungc mv zeiz hungh hec bun mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo hiuv ninh. Ninh yaac zeix mbuo daaih bun mbuo maaih hnyouv ngorc taux oix nzuonx tin-dorngh nyei biauv. Mbuo nzunc baav nyei zaux mun daaih bueix jienv haih dongz yietc hlaax nyieqc nor, yie gorngv yiem tin-dorngh mv maaih mun. Yie mangc duqv oix nzuonx aqv, mv baac gengh feix duqv yie aengx maaih ziangh hoc ndaauv deix bun yie mangc dangh nyei fu'jueiv dorng jaa dangh, bun yie duqv hopv dangh nyei fu'jueiv fun nyei. Mbuo mienh hnyouv hnangv nor hnamv aac. Liuz nor, maaih nyungc hnyouv mv baac nyei hnyouv gorngv zorqv gengh duqv nzuonx naaic gengh longx nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv norm yie buatc taux yietc nyungc yie hoqc taux naaiv, jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, jaa oix caux Tin-Hungh yiem. Jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, jaa oix caux Tin-Hungh yiem. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, baamh gen oc, mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo baamh gen nyei biauv naaic, mv lauh waaic mi'aqv. Mbuo mangc oc, mbuo nyei biauv naaic waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, yietc liuz mv waaic. Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem nyei biauv se tin-dorngh. Baulo ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'feix ninh gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh mbuo, bun mbuo duqv mv zeiz mienh nyei buoz zoux nyei biauv. Mienh nyei zoux nyei buoz biauv naaic yietc hnyangx waaic deix, hnyangx waaic deix. Hnangv mbuo nyei biauv nor, nyutc yuoqv daaih biauv nzaeqv deix, ga'ndiev ndau mbaaix deix, loz deix, waaic deix. Mv baac mbuo mangc mv duqv taux dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Meih mbuo nyei ndopv-liuh hnangv nor orqc, ih zanc naaic mbuo nyei sin hnangv nor, ndopv-liuh naaic gorngv taux mbuo nyei sin orqc. Maaih deix ndopv-liuh wangc siangx nyei, maaih deix ndopv-liuh mv wangc siangx. Mbuo nyei sin maaih deix wangc siangx, maaih deix mv wangc siangx. Mbuo nyei ndopv-liuh hnangv haaix nor orqc, mbuo njunh jienv yiem nyei fai? Fai gorngv mbuo hnamv duqv taux tin-dorngh aqv, mbuo oix yiem gorngv tin-dorngh nyei biauv fai? Fai gorngv, o, mbuo haiz mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix, oix yiem naaiv baamh gen gauh lauh deix. Taux Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh mv maaih haaix dauh gorngv, yie feix duqv yiem wuov jiex sunx gauh lauh deix. Mv maaih haaix dauh gorngv taux naaic. Taux tin-dorngh nyei mienh mv maaih haaix dauh hnamv taux gorngv, o, feix duqv yiem naaiv baamh gen gauh lauh deix. Meih mbuo hnangv haaix nor mbenc yiem tin-dorngh? Yie naaic gaax mbuo ih hnoi oc, mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei maengc yiem tin-dorngh? Weic zuqc oc, maaih deix butv baengc ninh mbuo haih mbenc, maaih deix ninh mbuo gorngv, o, yie gox haih mbenc. Mv baac mbuo lunx nyei oc, liemh zeih haih hoic mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor mbenc? Zinh ndaangc mbuo mienh fiev diuh nzung mbenc ziangx fai se gorngv Yesu nzuonx daaih. Yie gorngv hnangv nor, mv zeiz gorngv mbenc ziangx Yesu nzuonx daaih, mbenc ziangx se gorngv ih hnoi dongh mbuo nyei sin haih leih mbuo nyei lingh wuonh, mbuo haih caeqv mbuo nyei ndopv-liuh orqc. Hnangv nor nor mbuo mbenc ziangx fai? Longx jiex nyei yiem tin-dorngh naaic mbuo duqv buatc Yesu, mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc buangh Yesu, dongh zeix mbuo daaih dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh Tin-Hungh. Naaiv mv maaih dorngx gorngv longx jiex nyei dorngx. Weic naaiv oc, zoux haaix nyungc mbuo gorngv nyei youz nzuonx seix mv buatc yie nyiemv? Yie hiuv duqv nyei youz sienx Yesu mi'aqv. Zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc ninh nzuih gauh gorngv sienx Yesu, gorngv mingh cuotv, mienh ziemx wuom leiz ninh gorngv mingh ziemx, mv baac ninh ziangh ninh nyei maengc mv doix diuc yietc dangh Ging-Sou. Liuz wuov zuqc hnoi zuqc Janx buonv liuz, yie mbuo naaic gaax ninh, ih zanc nor ziouc meih daic, meih mingh haaix? Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Naaic gaax meih hiuv duqv hnangv nor mingh tin-dorngh nyei fai? Ninh gorngv oix hiuv nyei. Oix mingh tin-dorngh zuqc sienx kaux Yesu, nzuih nyiemc hnyouv sienx. Mienh naaic gaax ninh naaic mingh, meih haih sienx Yesu? Yie ndiev San Jose, ziex dien daic, m'ndomh zungv haih gorngv waac wuov, sienx Yesu daaih. Yie naaic daaih liemh mv haih gorngv waac tauv qiex, mv baac gorngv ninh oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv dingc oc. Yie naaic daaih mienh daaih mangc ninh taux Tin-Hungh jauv, ninh gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Liuz ninh nzuonx seix yie hiuv duqv gorngv ninh mingh ndaangc mi'aqv. Mv lauh yie mbuo duqv mingh, mv lauh yie mbuo duqv buatc ninh. Mv zuqc nzauh taux, horpc zuqc a'hneiv nyei. Yiem naaiv baamh gen ninh diev kouv gorx, mbai mingh mv haih dongz, dorh jienv dienx hnangv. Yie mbuo mangc korv-lienh yaac mv haih zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc ninh mv zuqc diev kouv, ninh njien-youh mi'aqv. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux, yie mbuo a'hneiv, weic zuqc ninh mingh njien-youh dorngx. Yie mbuo maaih hnoi aengx duqv buangh ninh caux ninh yietc liuz yiem wuov, mv zuqc nyiemv taux. Ndoqc nyei, ndoqc nyei lorqc. Mv baac mv zuqc gorngv hnangv mienh nor bungx sing bungx qiex nyiemv taux. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv nyei maa nyei die mbuo nzuonx seix, mbuo yaac mv buatc yie gorngv bungx sing bungx qiex nyiemv, gorngv hnangv mienh haiz nguiz nguiz nyiemv mv zeiz. Mbuo mv buatc taux naaic weic zuqc mv zeiz gorngv yie mv hnamv nyei maa nyei die mbuo mv zeiz oc. Haaix nyungc yie hnamv yie gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc yie gorngv mi'aqv. Mv baac weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh haaix, yie hiuv duqv gorngv yie maaih hnoi yie mingh naaic, nor yie zuqc mbenc jienv nyei maengc mingh naaic. Weic naaic oc, nor mv zuqc hnangv mienh nor gorngv, o, nzauh gorx naaiv mv buatc aqv. Ninh mbuo mingh ndaangc mv lauh hnangv. Deix baav 10 hnyangx, 20 hnyangx ndaangc yie hnangv oc, yie ganh naaic zuqc mingh fih hnangv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh maaih nzunc zuqc daic, ninh mbuo zuqc buangh Tin-Hungh. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh, jaa oix caux Tin-Hungh yiem. Hnangv nor nor, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Yie mv hiuv duqv hnangv naaiv ndouv mbuo, kuinx mbuo, encourage mbuo, challenge mbuo orqc. Mv baac yie oix mbuo yietc hnoi doqc deix Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac jaa hnamv Tin-Hungh, jaa haih ei Tin-Hungh. Hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh ninh gorngv, mbuox ninh mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc yiem tin-dorngh nyei biauv, tin-dorngh nyei maengc naaic hnangv nor. Ninh gorngv weic bun ninh mbuo oc haih diev duqv ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, bun mbuo duqv yietc liuz njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv taux nyei njang-laangc. Mbuo maiv maaih dorngx beiv taux, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Mbuo buangh zuqc nyei sic faix-fiuv nyei. Nyei daaih gorngv, O, se gorngv yie nzuonx seix mingh nor, aav dangh zong ninh jaax lauh deix lorqc, ninh gorngv mbuox yie, yie nzuonx seix mingh nor, gengh mv buatc nyei maah orqc. Ninh gorngv, ninh mv baac ninh duqv caux dangh liuz se duqv gorngv ninh waac. Yie gorngv, se gorngv meih nzuonx seix mingh nor, nyei hnyouv hnamv orqc, meih nzuonx seix nor mv baac yie jangx taux nqa'haav laai jiex nzunc yie caux meih mingh ndie-sai biauv. Zoux zuqc zoqc yie hnangv nor orqc. Liuz caux meih gorngv dangh waac liuz, hnangv nor gorngv mbuox ninh, yie mieuz oc, yie nzuonx oc. Mv zeiz gorngv, O, maaih haaix nyungc fai mv caux gorngv waac ziex lauh zungv mv hiuv duqv hnangv nor. Liuz hnamv nzuonx. Camv nyei oc, mbuo buatc taux mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnamv nzuonx naaic weic zuqc horpc zuqc zoux nyei ninh mv zoux. Ziouv orqc, mbuo gorngv taux gorngv, mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv, yie oix nzuonx biauv aqv. Weic zuqc kungx yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh mbuo nyei Ziouv yiem nyei dorngx, bun mbuo nyei hnyouv kungx nyei mienh, lorh lorz nyei mienh haih buangv, kungx bun mbuo nyei hnyouv ngorc nyei haih beuv. Laengz zingh Ziouv orqc, ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh bun mbuo mouz laanh mienh sienx kaux ninh nyei mienh haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo zuqc laengz zingh mbuo nyei Yesu, ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Laengz zingh ninh, ninh gorngv ninh oix daaih dorh mbuo. Zorqv ninh mv gaengh daaih, mbuo buangh ninh ndaangc, ninh heuc mbuo nzuonx ndaangc, mbuo yaac duqv buangh ninh. Mbuo zuqc hnangv nor mbenc ziangx mbuo nyei maengc haaix zanc hnangv nor. Mv zeiz gorngv, O, yie duqv 50 hnyangx hnangv, aengx maaih 10 lengh hnyangx yie mv zuqc nzauh taux, mv zeiz orqc. Fai gorngv yie duqv 60 hnyangx, duqv 70 hnyangx, 80 hnyangx, zuqc aengx maaih lauh deix nyei, mv zuqc hnangv nor. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mbuo horpc zuqc mbenc jienv dongh mbuo nyei hnyouv ngorc huaang oix nzuonx biauv nyei. Mbuo yietc liuz yiem nyei biauv orqc, tin-dorngh, mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Mbuo mv zuqc cai daaih gorngv tin-dorngh yiem haaix, Tin-Hungh yiem wuov, mbuo duqv yiem wuov. Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei. Mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh gorngv mbuo mingh wuov ndaangc, wuov ndaangc haaix ndau mbuo mv hiuv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo nzuonx seix, ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Qiex dangx wuov zanc hnangv, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux ninh yiem. Yietc liuz yiem nyei biauv, mbuo horpc zuqc mbenc mbuo nyei maengc taux mbuo yietc liuz yiem nyei tin-dorngh biauv. Yiem naaiv baamh gen orqc, maaih haaix nyungc jaiv orqc, duqv mbuo nyei ngorc, maaih haaix nyungc haih bun mbuo nyei hnyouv haih buangv, duqv ndongc tin-dorngh? Mv maaih nyungc. Mv maaih nyungc haih ndongc mbuo nyei jaiv, bun mbuo nyei buangv haih ndongc tin-dorngh bun mbuo. Weic naaiv tin-dorngh naaic gengh longx jiex nyei dorngx. Weic naaiv yie gorngv mv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo haih hnamv taux tin-dorngh nor, mbuo yangh mingh tin-dorngh jauv, mbuo ndongc qangx naaic, mbuo ndongc qangx nyei jauv naaic ndongc haaix aqc, baac mbuo hiuv duqv taux dorngx naaic longx naaic, mbuo yangh duqv nyei. Naaiv gengh jienv yiem ih zanc kouv naanc, mbungh mbienv, caamx baav nyei lungh ndiev naaic, zoux bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux haih diev duqv, weic zuqc mbuo duqv yiem yietc liuz nyei biauv. Naaiv jienv nyei oc, nzunc baav naaic maaih deix mienh gorngv, meih fu'jueiv mingh go, meih hnangv haih leih duqv. Mv maaih dauh zoux domh mienh nyei mienh haih leih duqv ninh mbuo fu'jueiv leih go lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau maaih Tin-Hungh goux jienv, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac. Liuz se gorngv deix hnoi mbuo mv buatc ninh mbuo nzuonx seix, mbuo mingh ndaangc ninh mbuo caux jienv mbuo mingh yietc liuz yiem dorngx. Ih zanc yiem naaiv baamh gen mbuo leih caamx baav naaic, mbuo haih diev duqv nzengc, diev duqv ziex hnyangx nyei, weic zuqc yietc liuz yiem nyei dorngx yiem tin-dorngh naaic mbuo duqv caux yiem. Jienv jiex jangx jienv oc, mbuo haih fungx mingh ndaangc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyaanh weic zoux Tin-Hungh gong, haih ziangh mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Mbuo yaac haih dorh jienv caux mbuo mingh nyei nduqc nyungc naaic lingh wuonh nyei jauv. Jiez gorn mbuox dongh mbuo hnamv nyei mienh taux Tin-Hungh, mbuo, ninh mbuo haih caux mbuo yietc liuz yiem tin-dorngh. Hnangv yie gorngv nor, nzipc liouh naaiv haaix nyungc oc? Yiem loz-ngaengc waac naaic, nzipc liouh naaic gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv oc. Ninh gorngv zoux die zoux maa mienh oix zuqc bun nzipc liouh fu'jueiv. Mbuo maaih dorn-hlo oix zuqc bun i gouv, wuov deix zuqc bun nqoi daaih. Ninh hnangv nor paaiv oc, yiem loz-ngaengc waac. Mv baac yiem siang-ngaengc waac nzipc liouh naaic ninh mv gorngv taux nyaanh nyei jauv. Yiem siang-ngaengc waac nzipc liouh naaic gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo zuqc oc, dorh mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo caux jienv mbuo yiem tin-dorngh. Naaiv jienv oc, bun mbuo Maaih deix mbuo gorngv nyei fu'jueiv gox nzengc, yie hnangv nor zoux, daux gaux weic ninh mbuo. Maaih qangx mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, longc hnamv nyei jauv, longc daux gaux jauv oc, weic ninh mbuo oc. Mv maaih haaix nyungc ndongc haaix ngaengc, ngaengc gorngv hnangv la'bieiv nor, mv baac Tin-Hungh haih bun mau daaih. Jieqv gorqv, mv baac Tin-Hungh haih bun baeqc hnangv sorng nor, ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Zoux mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, daux gaux weic ninh mbuo. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh naaic hnangv nor, weic zuqc yie mbuo naaic hnangv nor oc, zanc-zanc cau fiem daux gaux jienv weic jienv yie mbuo fu'jueiv, weic zuqc hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc baeng ninh mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en, Zaangc Diex. Meih mv daan zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih zanc yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei mienh zueiz jienv naaiv baamh gen nyei coc, bun yie mbuo haih mbenc yie mbuo nyei maengc weic yiem yietc liuz nyei biauv, Zaangc Diex. Meih laengz jienv meih mingh liuc leiz ziangx dorngx, meih aengx daaih dorh yie mbuo. Maaih deix yie mbuo haih zuov duqv meih daaih dorh, maaih deix yie mbuo daic ndaangc, nzuonx seix ndaangc, meih dorh yie mbuo nzuonx ndaangc, ndaangc meih daaih nyei. Mv gunv hnangv nor, yie mbuo yaac maaih orn-lorqc njien-youh weic yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnamv taux yiem naaiv mingh 100 hnyangx, 1000 hnyangx, 10000 hnyangx, maanc gouv maanc doic, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun yie mbuo, yie mbuo zuqc zoux naaic. Weic zuqc yie mbuo maaih camv nyei, yie mbuo mv haih mangc tong naaic liuz, maaih camv nyei yie mbuo laaic duqv minc zinh maaih ziex nyungc jaaix ziex nyungc jienv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv yie mbuo nyei sin leih yie mbuo lingh wuonh wuov zanc, yiem naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mv maaih nyungc jienv bun taux yie mbuo. Jienv se Yesu Giduc hnangv. Weic naaiv Zaangc Diex, maaih ziex dauh yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh nyei ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo yangh mv diuh jauv sienx Yesu naaiv mv zeiz hungh hec. Mv baac bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv taux dorngx gengh maaih orn-lorqc. Ninh mbuo taux tin-dorngh ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc. Mv gunv yiem naaiv baamh gen ninh mbuo buangh nyei haaix nyungc, yie mbuo mouz laanh mienh buangh nyei mv fih hnangv, nyiex nyei mv fih hnangv, hoic nyei mv fih hnangv, mv baac mingh taux tin-dorngh naaic njien-youh fih hnangv. Weic naaic yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac orn meih nyei mienh. Mv gunv gorngv yiem naaiv fai yiem dongh ninh mbuo haaix doz nyei mienh, yiem go yiem fatv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc Yesu liuc leiz ziangx tin-dorngh bun ninh mbuo yiem. Weic naaic bun ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo nyei maengc haih yiem tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie hiuv duqv yie maaih hnoi zuqc leih meih, nzuonx tin-dorngh mingh caux yie nyei ga'hlen. Mv baac yie laengz jienv gorngv yie aengx nzuonx daaih, nzuonx dorh meih mingh caux yie yietc liuz yiem. Dungx hnyouv huaax, dungx hnyouv nzauh, yie zanc-zanc goux jienv meih. Meih yiem hnyouv jangx taux yie, yie ziouc yiem nitv faanx meih. Taux yie cuotv nyei ziangh hoc maiv dungx nzauh, gunv mangc jienv wuov ndaangc mingh maiv winh ndaangc. Yie nzuonx mingh taux tin-dorngh zuov jienv meih. Maaih hnoi yie aengx nzuonx daaih dorh meih mingh.